Ada satu Ketua Emeritusta, naras Bapak Refil. Ripel or balik kedua gelar, guru merau ia. Rifel. Iya. Pinem, Surbakti, Pinem Aldi. Pinem Aldi, Diaken Tama Mak Rizky. Iya. Tarigan, Bapak Tarigan, maka pagi soal pekan lanjutan ya, Kak? Iya, oke. Oke, siap, siap. Ya. Jadi, sibenaken me pekan doa berngi si peduaken enda, mari ras-ras kita kerina. Recording in progress. Mute-ta imateken selain pendeta. Silakan, song leader. Oke. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Bujur ninta man Tuhan, bas berngi enda, banci ka kita jumpa i bas pekan doa berngi si peduaken. Meriah kal ukurta, sebab i bas berngi enda kita ielai kemahen Tuhan Pendeta Christmas Barus, Ketua Moderamen si mbaru. Jadi, selamat bergabung Pendeta bas Runggun Cengkareng nari. Mari, radu ras si puji Tuhan, meriah kal ukur kami. I bas si e, meriah ukurta kerina, i bas jumpa kita pekan doa berngi si peduaken enda, mari radu ras kita muji gelar Tuhan, siangkat sada pujinta, Kasih Allah Melingkupi Saya. Kasih Yesus. mengangkat aku dan menghibur aku, menggerakkanku. Ku tak dapat hidup tanpa kasih, kasih Yesus mengangkat aku. Layani Tuhan dan sesama lebih sungguh. Ku tak dapat hidup tanpa kasih. Ku tak dapat hidup tanpa kasih, kasih Yesus mengangkat aku dan menghibur aku, menggerakkanku. Ku tak dapat hidup tanpa kasih, kasih Yesus mengangkat aku. Layani Tuhan dan sesama lebih sungguh. Layani Tuhan dan sesama lebih sungguh. Biarlah kasih Allah selalu melingkupi kita. Untuk itu, mari kita persiapkan hati, jiwa, dan roh kita untuk menyambut firman Tuhan di malam hari ini. Kita angkat satu pujian penyembahan kita. Bapa Surgawi, ajarku mengenal-Mu. Betapa dalam kasih-Mu. Bapa Surgawi, buatku mengerti betapa kasih-Mu padaku. Bapa Surgawi, ajarku mengenal betapa dalamnya kasih-Mu. Bapa Surgawi, buatku mengerti betapa dalammu pada. Sekali lagi katakan, Bapa Surgawi. Bapa Surgawi, ajarku mengenal betapa dalamnya kasih-Mu. Bapa Surgawi, buatku mengerti betapa kasih-Mu padaku. Semua yang terjadi di dalam hidupku, ajarku menyadari Kau selalu sertaku. Di hatiku selalu bersyukur pada-Mu, karena rencana-Mu indah bagiku. Puji Tuhan. Bapa nande, turang ras senina si ikelengi Tuhan. Meriah kal ukurta i bas berngi. Jumpa ka kita i bas doa berngi si meriah enda. Mari sipesikap ras ukurta. Lako kita kebaktin i bas berngi enda. Siangkat sekali lagi pujian enda. Bapa Surgawi, ajarku mengenal-Mu. Bapa Surgawi, ajarku mengenal betapa dalamnya kasih-Mu. Bapa Surgawi, buatku mengerti betapa kasih-Mu padaku. Semua yang terjadi di dalam hidupku, ajarku menyadari Kau selalu sertaku. Di hatiku selalu bersyukur pada-Mu, karena rencana-Mu indah bagiku. Semua yang terjadi di dalam hidupku, ajarku menyadari Kau selalu sertaku. Kata penaruh ku bas pekan doa berngi si peduaken. Senina ras turang, gia erbage-bage perbeben ras kiniseran jadi bas geluhta. Tuhan Yesus la pernah nadingken kita. Ia tetap nemani ras njagai kita. Ia me temanta si tuhu-tuhu, keleng atena kita. I bas berngi si peduaken kebaktin pekan doa enda, mari dage sipesikap pusuhta guna muji Tuhan. Ersembah kita man baNa arah pertoton-pertotonta. Erjaga-jaga dingen tutus ertoto, e me tema kebaktin pekan doanta i bas ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, Bapa si erkeleng ate nandangi kami kerina anak-anakNdu. I bas keadaan situasi kondisi pandemi COVID-19 denga paksa enda. Tapi tetap ate kami rembak ras Tuhan. E maka enggo sikap kami pulung melalui Zoom enda guna ngikuti kebaktin pekan doa berngi si peduaken. Tek kal kami, KesahNdu si Badia, si nampati, si masu-masu kami. Maka banci denga kesempaten enda ipakeken kami guna ndengkehken Kata Tuhan si kentisik nari ibegi kami arah pendeta kami, Pendeta Krismas Iman Tabar. Pasu-pasu kebaktin enda, Tuhan. Pasu-pasu persikapen pendeta kami. Aminna gia jarak ndauh i bas kami nari. Aminna gia kami jumpa i bas Zoom enda. Tapi enda la ngkurangi ketedehen ate nandangi Kam arah kataNdu. E maka ngeranalah Kam arah pandita kami, gelah banci iman kepercayan kami tetap erbagesna arah pekan doa enda. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, erpengarapen kal kami, makana pasu-pasuNdu peralatan-peralatan si pake kami bas berngi enda, khususna peralatan-peralatan IT kami. Pasu-pasuNdu jaringan, Tuhan, gelah la terganggu kari ngerana pandita kami i bas ingan si ndauh nari. Enggo sikap kami kerina anak-anakNdu, enggo sikap kami kerina si ngelai, e maka ibenaken kami me pekan doa enda alu sada pengarapen. KesahNdu si Badia si pengangkaken kataNdu man kami kerina. Ampuni kami i bas dosa kami, gelah tetap metunggung katawari pe kami erlebuh man baNdu. I bas gelar Jesus Kristus, ipenangkih kami pertoton enda. Amin. Senina ras turang ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 342, siendeken bait 1. Yesus lape-lape tendingku, Ia njagai kita. Berat pe si mantang gelengta, Ia njagai kita. Tuhan jagai kita, paksa senang, la mesera. Ia jagai kita, Tuhan jagai kita. Tuhan senang tah mesera. Ia njagai kita, Ia njagai kita. Tuhan, mari sipesikap pusuh ras ukurta, benaken kebatin pekan duanta berngi si peduaken enda. Kebatin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si njadiken langit ras doni. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si jadi Juru Selamat doni. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi penampat man banta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia nemani kita genduari nari seh rasa lalap. Amin. O Tuhan Dibatangku, sampati aku, erkiteken keleng ateNdu si tetap engkelini min aku. Masmur 109 ayat 26. Sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 342, bait kedua, Yesus Lape-lape Tendingku. I bas melala perbebenta, Ia njagai kita. Dalan gelap arah lebenta, Ia njagai kita. Tuhan njagai kita, paksa senang tah mesera. Ia njagai kita, Tuhan njagai kita. Tuhan njagai kita, paksa senang tah mesera. Ia njagai kita, Tuhan njagai kita. Perpulungen alu mehamat enggo banci kam kundul kerina. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda Tuhan, reh kami ngadap ku lebe-lebeNdu, i ja Tuhan la terligen mataNdu, i bas paksa genduari enda, wabah COVID-19 i bas negara kami. Terlebih pe i sekelewet kami, Tuhan, enda masih mewabah. E maka khususna gerejaNdu GBKP Cengkareng, seh paksa enda pe kerina kegiatan-kegiatan kami ilakoken kami secara daring. Bage pe pekan dua enda pe ilakoken kami secara daring. Bapa si ni Surga, enggo metedeh kami jumpa sada ras si debanna, Bapa. Tapi guna mendukung program pemerintah kami, guna memutus mata rantai COVID-19 enda. E maka tetap denga kegiatan-kegiatan gerejaNdu ibahan kami secara daring. E maka i bas paksa enda Tuhan, ngindo kal kami, gelah pasu-pasuNdu kerina tim gugus tugas si enggo ipercayaken pemerintahan kami guna erban kebijaksanaan, guna nanggulangi virus COVID-19 enda. BerekenNdu hikmat kepentaren man bana kerina, Bapa, gelahna kai pe si ilakokenna enda rehna i bas Kam nari, gelahna banci kebijaken-kebijaken si ibuatna pe banci efektif ras efisien, alu bage Bapa, COVID-19 i bas negara kami, terlebih i sekelewet kami pe banci min enggo berakhir. Janah bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi tim medis, i ja Bapa tim medis enda sebagai garda terdepan guna memutus mata rantai enda, terlebih i bas ia ngerawat kerina si terpapar virus COVID-19 enda. Kam si mereken kesehatan si simpar man bana kerina Bapa, gelahna ia pe ngasup i bas ngerawat kerina pasien-pasien si terpapar COVID-19 enda. Sebage pe berekenndu kesabaren man bana, aminna pe melala tantangen si ihadapina, tetapi ngasup denga ia mereken si terbaik guna ngerawat pasien-pasien si terpapar COVID-19 enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi si turang senina kami si paksa enda, si terpapar COVID-19 enda. Bapa, Kam si masu-masu ia kerina, pasu-pasundu perawatenna, pasu-pasundu pe tambar si ipanna Bapa, gelahna i bas waktuna Bapa, turang senina kami enda pe enggo banci malem i bas penakitna, terlebih pe Tuhan enggo banci bebas i bas virus COVID-19 enda. Bage pe Tuhan si sangana isolasi, baik si isolasi i rumah, bage pe i rumah sakit. Kam kerina si masu-masusa, tetap berekenndu keriahen ukur man bana kerina Bapa. Gelah turang senina kami enda pe imunna pe banci meningkat, janah bage pe virus COVID-19 enda pe enggo ka banci negatif i bas ia. Janah bage pe Tuhan, piga-piga bulan si enggo lewat Bapa, mulai ilakuken pemerintahen kami vaksin secara massal. E maka pengarapen kami Tuhan, Kam si masu-masu pemerintahen kami, gelahna vaksin massal enda pe banci erdalan alu mehuli, pasu-pasundu ketersediaan vaksin, pasu-pasundu pe kesiapen tim paramedis, sebage pe pasu-pasundu kerina rakyat Indonesia enda, gelah ia pe ergiah-giah kerina ikut ambil bagin i bas vaksin massal enda. Alu bage Bapa, i bas waktuna pagi kerina rakyat Indonesia enda enggo banci ivaksin, janah enggo banci kami pe terbebas i bas virus COVID-19 enda. Bagenda me Tuhan, toto kami, iserahken kami ku tanNdu, Kam si sempurnakenca. Reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Mari ras ka kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 360, bait 1, I bas Tuhan aku megegeh. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken. Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Mari sipengangkih ka pingko-pingkota man Dibata, alu ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, iumputi kami ka pingko-pingko kami man baNdu, Bapa. La terligen mataNdu i ja keberadaan gerejaNdu paksa enda. Melala program-program si la terlaksanaken kami, Bapa, Perbahan ruang gerak kami enda terbatas, perbahan pandemi COVID-19 enda. Tapi erpengarapen kami, Tuhan, tetap pasu-pasuNdu gerejaNdu, gelah alu gegeh ras ukur si lit, banci idalanken kami, gelahna pelayanan-pelayanan gerejaNdu tetap banci erdalan. Terlebih pe Tuhan, tetap banci igejapken jemaatNdu kehadiren gerejaNdu ku tengah-tengah perpulungenNdu. Maka pasu-pasuNdu kerina pengurus PJJ, pengurus-pengurus kategorial, Saitun, Mamre, Moria, Permata, bage pe pengurus KKR ras guru-guru KKR. BerekenNdu pemeteh ras kepentaren nandangi ia kerina Bapa, gelahna aminna gia ruang gerak enda terbatas sangana gundari, tetapi banci denga tetap idalankenna asa gegeh ras ukurna lit, gelahna organisasi i bas gerejaNdu banci tetap erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan, kami kerina serayanNdu, pendeta, pertua, diaken, ras bage pe emeritus kami. Kam tetap si masu-masu kami kerina, Bapa. BerekenNdu kesehaten, pasu-pasuNdu pe kerina pendahin ras usaha kami. Janah bage pe Tuhan, berekenNdu hikmat kepentaren man kami kerina, gelahna kami pe tetap ngasup ndalanken seri tugas gerejaNdu, aminna gia sangana paksa enda pandemi COVID-19 masih mewabah i sekelewet kami. Tapi asa gegeh ras ukur kami lit, enda tetap ergiah-giah kami ndalankenca. PersadanNdu kami kerina serayanNdu, Tuhan, ersada ukur kami i bas ngelayai perpulungenNdu. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi pemerintahen kami, mulai si meganjangna terus si ku teruhna, baik presiden kami seh ku RT RW kami. Pasu-pasuNdu ia kerina Tuhan, gelah kebijaken-kebijaken si ibuatna enda guna kiniulin rakyat Indonesia enda, terlebih pe Tuhan, arah pemerintahen kami pe banci tetap termulia gelarNdu. Janah bage pe Tuhan, kerina rakyat Indonesia enda tetap banci percaya nandangi pemerintahen kami, aminna melala erbage-bage tantangen si hadapi kami gundari, baik secara ekonomi, baik secara kesehatan, baik secara politik, bage pe sosial. Tapi tek kami enda kerina i bas waktuna pepagi banci kerina iatasi pemerintahen kami. Bage name Tuhan, toto sembah kami, reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Ketetapen ukur si ibereken Dibata enda kari ialoi perpulungen alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 275 bait pertama. Sentabi, rende kita lebe nomor 360, bait, "I bas Tuhan aku megegeh." I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Silanjutken ketetapen ukur si ibereken Dibata enda kari si ialoi perpulungen alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 205, bait 1, Kam Tuhan Sekawalku. Pandemi COVID-19 si jadi ngkenai erbage-bage dampar kegeluhen. Lenga sieteh ndigan ngadina. Selaku kalak si erkiniteken, tek kita maka Dibata engkelini kita. Ola mbiar, sebab Aku kap ras kam. Aku kap Dibatandu, e maka ola atendu aru. Kam Tuhan sekawalku, la lit kebiarenku, amin gulut ukurku, ernalem tetap bandu, galumbang si merawa, jadi i bas geluhku, lalap aku erpengendes, sabap Kam kap bentengku. Virus corona la siidah, tapi banci erbahan jelma sakit. Deba enggo leben berkat nadingken kita. Melala si sehat mulihi, dingen ersaksi maka Dibata si nampati ras si nemani. Kusampati kam, janah Aku mahanca kam gegeh. Kukawali kam, janah Kukelini pe. Kam Tuhan sekawalku, la lit kebiarenku, amin gulut ukurku, ernalem tetap bandu, galumbang si merawa, jadi i bas geluhku, lalap aku erpengendes, sabap Kam kap bentengku. Erjaga-jaga dingen tutus ertoto i bas ndalani kegeluhenta. Amin. Man bandu pendeta kami, persilakan kami. Kekelengen Tuhan, seh masana kita ndengkehken Kata Dibata, e maka mari sipesikap ukurta, bas kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, berngi enda iberekenndu ka kesempaten man kami, guna jumpa ras Kam, jumpa ras turang senina kami melalui media Zoom enda. Meriah ukur kami Tuhan, sebab la lit batasen kami guna jumpa ras Kam. Janah e me jadi asam kami berkat ndalani doni enda, bahwa Tuhan kami berada di mana-mana, banci jumpa ras kami katawari pe, janah banci kami ndatken pergegeh alu erbage cara si rehna i bas Tuhan nari. Berngi enda kami bengket ku bas pekan doa wari peduaken, pemindon kami Bapa, ajarindu ka kami tole, gelah ieteh kami kai ka sura-surandu, gelah angka kami ka uga makeken geluh kami, mentasi doni si melala kal mereken perbeben enda. E maka, ngerana Kam Tuhan, ibaba kami pusuh kami ku adep-adepenNdu si badia. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah man banta kekelengen Tuhan. Aku lebe meriah ka ukurku jumpa ka kita bas kesempatan enda, nca piga-piga minggu si lewat, pernah ka kita jumpa, janah genduari jumpa kita bas Pekan Doa. Bujur pe man bandu, abang kekelengen kami si ngucapken selamat i bas dahin si mbaru. Kerina kita ertoto, saling menopang, saling menguatkan, gelah kami pe teman-temanndu, agi-agindu si erdahin i Moderamen, ilengkapi Dibata alu kepentaren gelah terbeluh kami ncibalken keleng ate Tuhan, ola juru Tuhan i bas keterbatasen ras kekurangen kami. Bagem pengantar enda sitik, bas berngi enda ibaba kita ku bas topik Pekan Doa, erjaga-jaga dingen tutus ertoto. Ini berdoa sambil tutus ertoto. Kenapa perlu erjaga-jaga dan kenapa perlu tutus ertoto akan kita lihat, pondasi renungan kita diambil dari Epesus 6 ayat 18 seh 20. Epesus 6 ayat 18 seh 20, ogeken kami kata Dibata man banta bagenda nina. Bahanlah si e kerina alu ertoto mindo penampat man Dibata, ertotolah i bas bukuna alu kuasa kesah. Erkiteken si e erjaga-jaga dingen tutuslah kam ertoto. Ertotolah rusur guna kerina anak-anak Dibata, janah ertoto pe man bangku, gelah ibereken Dibata man bangku kata-kata si payo adi aku ngerana, dingen gelah pang aku ngerana, dingen petangkas rahasia Berita Si Meriah e, sebab guna Berita Si Meriah me aku iutus Dibata janah ipenjaraken pe. Ertotolah kerna aku, gelah pang aku ngerana kerna Berita Si Meriah e bagi arusna aku ngerana. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, aku melihat ada keunikan khusus enda bas kepribadian Paulus. Ia mempersingeti perpulungen, padahal Paulus enda sedang berada dalam penjara, ya. Agak menarik bangku mengkaji cara berpikir Paulus enda, karena biasana jelma, adi melala perbebenna, dirina nca ingetsa. Numpah-numpah padan, nemtem-nemtem ibana, nalah-nalahi Dibata, atau mandang-mandangi teman, kira-kira begitu. Itu godaan-godaan manusia secara normal. Sekalenda Paulus memiliki keunikan tersendiri, ia sedang berada di dalam penjara. Bas penjara nari me ia nulisken surat enda man perpulungen i Epesus, nina, "Erjaga-jaga dingen ertoto." Kekelengen Tuhan, kai si man jagan? Ternyata bas jemaat Epesus enda melala kal ajaren sesat. Si, apa ya, dalam kesulitan-kesulitan memang melala ka kal kin enda perbinaga ide, ya. Kuakap sanga masa Covid enda pe nterem nge tawaran-tawaran ide, godaan-godaan berpikir si itawarken oleh zaman enda man banta. Di perpulungen Epesus pun banyak orang penjual ide. Masa-masa sulit e melala kal kalak menawarken koleksi-koleksi pikiran si adi la kita metenget, banci erbanca kita bene. Cuba min si ukur-ukuri pengalamenta, si inget-inget, kapankah kita gampang tergoda? Lagi stabil situasi atau lagi sulit-sulit? Umumna bas masa sulit nge gampang tergoda. E kap maka si nguda-nguda pe melala kal nge bene cuba anak perana, dietehna paksana, tendina, pusuhna lagi goncang-goncang ditinggal pacarnya bage. Enda jemaat Epesus enda kan lagi goncang-goncang ya, Tuhan Yesus baru nangkih ku surga. Ia jemaat baru, janah tantangan-tantangan cukup keras, baik dari kepemerintahan Roma maupun dari pertarungan-pertarungan, adi bas jemaat Epesus enda marenda jual beli agama gitu ya, jual beli agama. Jadi adi galau kita, minter ka kin kita enda jadi sarapan perbinaga, bage. Perbinaga ide. Kam pe teman-teman kami di kurang-kurang tetap ukurta, Minter kal mesukah akap kalak umat pusuhta. Lo padah lebe jemaat Epesus, kita-kita saja bagenda pemana sama-sama sakopi tenda. Adi paksana la kita tetap ukur atau mungkin cara berpikirta kurang, kai tawarken kalak man banta gelah tenang tendinta bage. Situhuna pola sada enda enggo ndube kal iciptaken Iblis bas kitab Kejadin bindu 3. Iblis itu menawarkan pikiran ketika manusia goncang. E maka Iblis enda ope denga lako daya-dayana, ugur-ugurna kin lebe kinitekenta gelah masuk kari jarumna bage. Contoh, reh nina si Iblis, "Tuhu kin," nina Dibata, "ula pan sada pe buah batang kayu tengah peken enda?" nina. "Ula sada pe," nina, ce kita kapndu sieteh kang maka kerina banci pan kecuali si tengah peken, nina Tuhan. Tapi si Iblis nina, "Tuhu kin sada pe la banci?" Jadi memang cara berpikir si itawarken Iblis enda banci menciptakan pemberontakan dalam otak manusia. E maka tergoda manusia untuk njabapi si Iblis bage ka e. Iblis enda dah duper mutar balik fakta ya. E kin dahin si Iblis, gua kin lang bage usur belaskenna. Nina Dibata, "Kerina buah batang kayu bas peken enda banci pan," reh nina Iblis, "Tuhu kin sada pe la banci?" Iblis enda pet kal mutar-mutar balik ranan. I Pulau Jawa enda lit kang idahndu jelma bage, pet kal mutar-mutar balik ranan bage. Si la payoi usur kotek-kotekna kujah kujenda e. Jadi adi lit kal idahndu jelma bage, wari enda enggo bereken Paulus kita sada nasehat. Gelah ula kari kita gampang tergoda. Persoalanna bas kitab Kejadin bindu 3, tergoda manusia njabap tawaren si Iblis. E maka reh nina manusia, "Labo ola pan ngenca, jemak pe la banci," nina, padahal la lit bage nina Tuhan. Manusia enda ka kin pe pet ka kal nambah-nambahi. Engkai maka sontar doni enda pertemuan antara Iblis pemutar balik fakta ras jelma si pet nambah-nambahi. Nandu gia kari, i ja pe pagi eng dalanna kerina pecah doni enda, keluarga, perkade-kaden, perpulungen, persadan merga-merga, asal lit pagi je pemutar balik fakta ras si pet nambah-nambahi, biasana kacau nari. Jadi Iblis pandai menangkap pesan dari cara manusia berargumen, ya. Reh nina Iblis bas ukurna, "Ya, anak enda pet kak nambah-nambahi e." Atena. Memang secara ilmu jiwa, kalak si pet kal nambah-nambahi dua nca gendangna. Sada merincuh teratah beloh, peduaken pengen diakui. Itu saja. E maka minter tangkap Iblis pesan enda, jenari tawarkenna ide terlebih cemerlang. Hebat ka kin Iblis enda erbinaga. Reh nina Iblis, "Tehndu kin maka ula pan," nina Dibata, "mbiar ia seri ras kam. E maka panlah, gelah seri kam ras Tuhan," nina kan. Hebat Iblis e binaga e, binaga ide. Lo padah lebe seri ras Dibata, seri camat saja pe ita teran. Lo padah seri ras Jokowi, jadi bupati pe kalak e berebut, begitu ya. Iblis paham sekali keinginan manusia secara psikologi. Begitu manusia mulai tergoda, maka nasihat iblis masuk. Oke. Kuakap adi lit kam jenda erdahin bas bidang hukum, ntah bidang kejaksaan atau polisi, tupung erban pemeriksaan, metode-metode sada enda usur kal pake jelma. Goncang lebe mental jelma e, ce kari enggo mulai ia goyah-goyah, je masuk kita bage kira-kira. Adi merat ka pemana lit kam je Permata si nguda-nguda anak perana, enda pe banci kang pake anak perana lat-lat guna ndatken keuntungan. Pemejin-mejinna si diberu e, maka muncul ria kesiangan, bage-bage banci. Trik-trik iblis nge zaman-zaman Kejadian bindu 3, janah si bage lanai perlu siulih-ulihi. Bas gereja enda pe banci mon-mon, adi la ita metenget, akan ada yang seperti itu. Janah enda me nasehat Paulus agak mirip ras kitab Kejadian 3. Nina, imbang-imbangta itu adalah penguasa-penguasa angkasa, pemerintah-pemerintah kegelapan. E maka metenget erjaga ras ertoto, karena iblis itu selalu mencari cara untuk menggoda kita, untuk membelokkan pikiran-pikiran kita Seh maka kari kita akan ditangkapnya, ijerumuskenna. Enda me latar belakang pola berpikir Paulus enda, e maka nina, adi sibaca kari ku datas mulai ayat 18, ku datas, la ia ku ayat 20 kan. Pakekenlah kelengkapan-kelengkapan rohani, tak ma bas perdempakenndu, bas tanndu, bas pinggangndu, ban jadi topindu, tengkulukndu jadi sepatundu, dan sebagainya, ya. Jadi kekelengen Tuhan, ada tawaran Paulus bagus ini berpikir. Ketika muncul ajaran sesat, jangan mengulang peristiwa di Kejadian pasal 3. Nah, di bas kitab Kejadian bindu 3, manusia tergoda untuk membuka ruang dialog, berdebat dengan si iblis, seolah-olah manusia tergoda juga untuk meluruskan pendapat si iblis. Sekali nari, Paulus memberikan tawaran berpikir baru, jika ada ajaran sesat, ada orang-orang menyesatkan kita kalak Kristen, si pertama, jangan musuhi mereka, ula tergoda beradu pendapat seolah-olah yang benar itu adalah siapa yang menang berargumen. Bukan, bukan itu tawaran Paulus. Si itawarken oleh Paulus, tutus kam ertoto, tutus kam erjaga-jaga, karena ketika kita bersoal jawab dengan mereka yang tidak percaya pada Tuhan, itu hanya membuka celah baru bagi kita untuk, apa ya, mengeluarkan ego kita, mengeluarkan kebutuhan kemanusiaan kita, dan nanti di sana ada celah-celah yang bisa dimanfaatkan oleh ajaran-ajaran tertentu atau si iblis untuk meruntuhkan kita. Contoh, contoh. Pendapat iblis enda kira-kira bagenda persamaan. Nina iblis, maka larangen Dibata pan buah tengah peken e, mbiar ia seri ras kam, nina. Jadi pemutaran balik fakta enda itu menggoda kita secara psikologi. Atau, tuhu kin sada pe la banci pan buah tengah peken enda, itu kan menggoda kita untuk menjawab-jawab, ya. Ntah kuban contohna, banci kari tergoda kam menjawab. Contoh, kerina dilaki ergumis lo beresa. Uga kira-kira akapndu pendapatku enda? Lo kam merhat ngaloisa. Atau, kerina diberu ergincu lentik. Lo kam merhat njabap aku di bagenda ningku. Kemungkinan merhat kam njabapsa, lang aku pe kueteh nge labo lentik diberu ergumis, ateku kin pe gelah kam njabapi. Kueteh maka labo kerina kalak ergumis jahat, ateku kal pe gelah ndarat emosindu, dan ketika kam emosi, aku sudah menang 1-0, gitu ya. E maka man bandu kerina kekelengen Tuhan, labo kerina si la pagi akapndu cocok doni enda man jabapen. Labo kerina jelma si la akapndu tengteng man alon. Kenapa? Dari situ datangnya kuasa jahat. Umpamana, reh ka nina teman, "Kuakap perpulungen Cengkareng sepertelu lo beresa," nina. Ma emosi akapndu kita dia ka runggunta. Ia pe tah nang beres nge kita. Atena kin pe kita gelah emosi, gitu. Begitulah cara kerjanya. E maka mantap kal nasihat Paulus, adi muncul ajaran sesat i tengah kota Epesus, si pertama, ertoto kam. Labo man jabapen, labo perlu emosi menanggapi mereka, tidak perlu kita reaktif terhadap musuh kita, karena itu bisa, karena namanya pun orang nggak percaya, ya, orang nggak percaya itu tidak akan terselesaikan dengan bersoal jawab atau memusuhi. Maka tepat kal nasihat Paulus, jaga dirindu, ertotolah kam. Oke, kebetulan kata ertoto yang dipakai oleh Paulus dalam kitab Efesus ini adalah kata yang dipakai oleh Yesus. Ertoto bukan kita yang ngomong ke Tuhan, ya. Ada beberapa kata-kata dalam teks Junani, ertoto, lit ertoto, kita ertoto ku Tuhan, tapi lit ka Tuhan ertoto gunanta. Kebetulan teks yang dipakai oleh Paulus ini, "Biarkanlah Roh Kudus berdoa dalam jiwamu." Jadi pernah nina Yesus, Kesah Si Badia pagi ertoto guna kam, radu ras tendindu, nehken pingko-pingko si la terbelasken man Tuhan. Jadi konteks yang diminta oleh Paulus, ketika kam diserang oleh ajaran sesat, ketika ada tantangan, biarkanlah Roh yang bekerja berdoa dalam batinndu bersama dengan jiwandu kepada Tuhan, begitu. Jadi bukan kita yang mengeluarkan apa ya, kemanusiaan kita dalam berdoa. Tapi Roh yang akan berdoa dengan roh kita. Banci sitangkap pesan arah teks enda, bahwa yang diinginkan oleh Paulus, yang dinasehatkan oleh Paulus bahwa adi gulut pagi ukurndu, izinkan Tuhan yang bekerja, bukan apa, pikiran kemanusiaan dan ego kita yang kita izinkan untuk bekerja. Manis kal nasihat Paulus enda. Jadi, kalaupun ada musuh yang melawan kita, teknik memperbaiki musuh itu bukan dengan bersoal balas, marah, bertanding. Jadi, perlu sicek, kitab Kolose enda itu percampuran dengan, apa ya, masa-masa pemerintahan Roma dan filsafat-filsafat Yunani kuno. Filsafat-filsafat dan agama Yunani kuno, kuakap kam pe tontonndu nge filmna ya. Mungkin pernah kam nonton film Hercules. Si dibatana Hera, Zeus, ada juga film Helen dan Troy ya. Agama Yunani kuno itu melihat begini, kalau ada orang memusuhi kita, strategi untuk menang adalah siperlengkapi dirita dengan membela diri, sipake kekuatan otot dan supranatural, dan ciri-ciri orang menang itu selalu membalas dendamnya. Itulah agama Yunani kuno. Kuakap i Yunani kuno pe bage, film-film kungfu Cina pe lit kang bage. Dan ini Paulus berkata, kalau ada orang memusuhi kam, jangan balas dendam, jangan melawan mereka, tapi jaga dirindu i bas pertoton. Keren kali ini. Adi umumna manusia diimbangi, enda atena, ertinju atena. Reh nina Paulus, jangan, berdoalah, jaga dirindu. Pas bagi Tuhan Yesus, tupung ia itangkap kalak, igibali kalak, ibalbali kalak. Apa yang Tuhan kerjakan? Dengan tangan terbuka disalib, lang beluh ia ngatansa, "Oh, angin kaba-kaba, sap-sap kerina anak enda," nina, banci bage. Tapi Tuhanta pun melakukan tangan terbuka. Sejalan kal ajaran Yesus dan apa yang diajarkan oleh Paulus kali ini. Keren sekali Paulus ini, ternyata memperbaiki orang lain bukan dengan memusuhi mereka, tapi jaga dirindu, ula kam sempat ceda, izinkan dirindu dikendalikan oleh Tuhan, jangan dikendalikan oleh orang lain atau dikendalikan oleh permainan-permainan mindset dari musuh kita. Oke. Mantap sekali cara kerja Paulus enda. Maka aku adi kuperdiateken enda, kata-kata ini terbukti dalam diri Paulus. Terbukti sekali. Paulus itu sedang di penjara. Maka pernah nge nina Paulus bagenda, "Sibuk kal kalak Roma enda menjaraken aku. Atakna aku banci ibatasi dan akapna aku banci tersiksa. Tapi situhuna aku kalak bebas," gitu ya. Keren kali. Dagingna terpenjara, tapi jiwanya bisa melanglang buana keluar sana. Ternyata orang-orang yang hidup dalam Kristus nggak bisa dipenjarakan. Kalaupun mungkin badannya terikat, tapi hati pikirannya bisa nggak tertangkap, nggak terpenjarakan. Mebeda kak ndu ras kita kalak Karo enda me, banci dagingna katial-katial gawah-gawah, tapi tendina terpenjara. Me pernah begindu lagu Bagi Ndukur Iranjangken. Bagi ndukur asuh-asuhi, mas gia bandu ranjangna, nina, ya. Gia nungkun aku lebe man bandu anak Cengkareng. Kam siapai nge, temanku? Dagingndu terpenjara, tendi bebas, atau dagingndu bebas, tendindu terpenjara? Mana kita ini? Banci kak kadaita pe lit. Banci lit jumata, tapi nanam Larsen, mana. Banci lit rumahta, tapi nanam penjara Tanjung Gusta, mana bage. Banci lit pasangenta, tapi nanam balu bage. Banci pitu anakta, tapi nanam la mupus bage. Aduh, kak si ngeri e. Jadi Paulus kalau aku lihat ini, dia apa ya, keren sekali pola berpikirnya. Ia sedang dalam penjara, tapi Paulus berkata, "Aku bebas." Ya, maka daging bas penjara, jiwana pergi mengunjungi sahabat-sahabatnya di luar sana. Bahkan dia memberi kekuatan pada sahabat-sahabatnya yang di luar sana. Dia sendiri terpenjara. Tapi jiwanya merdeka memberi kekuatan. Luar biasa Paulus. Maka berikutnya, Paulus mengajak kita berdoa juga di tiga hal. Sada, jaga dirindu bas pertoton. Ula izinken personalitita, egota, pikirenta melawan musuh-musuh kita itu, tapi izinken Tuhan yang bekerja mengajar kita, menguatkan hati dan jiwa kita. Kedua, berdoalah juga bagi orang lain, anak-anak Dibata e. Enda pe keren kangka e. Agak hebat Paulus enda. Kenapa pada masa-masa sulit atau justru ketika kita tertekan, dia mengajak kita untuk mendoakan orang lain, bage. Mendoakan orang lain. Ertoto pe kam gunangku, nina Paulus. Aku semakin kubaca teks ini, semakin kagum aku melihat Paulus enda. Karena salah sada cara berpikir Paulus enda banci jadi solusi bas perbeben geluhta. Karena rata-rata jelma maka latih kap nggeluh terlalu fokus membesar-besarkan rasa sakit personalitinya. Mbuesa kita ngukurken bana. Ternyata kalak si mbue ngukurken bana enda memang peluangna untuk rate mesui cukup. Kalak si tinggi egona si mbuesa ngukurken diri, modalna untuk geruah-geruah ras rate mesui cukup kin. Tapi orang-orang yang berpikir demi kebaikan orang lain itu memperingan beban kita. Kuakap perdiateken, mungkin enggo pernah begindu khotbah enda, tapi kuulih sekali nari. Man bandu nande kami, turang kami, aku kuperdiateken kam pernanden, ketika kam memiliki cinta, tukurndu capcai i tiga, babandu ku rumah, lapanndu capcai i tiga, meriah kel akapndu babasa ku rumah, sebab merincuh kam gelah anakndu manja. Orang yang punya cinta itu la kak keberatan tukurna pe capcai lapanna tiga, anakku ndai min manja atena, bage. Erlumba kari anakta manja, malem ateta, sor kita. Deba, kunen ka Nora, anahna nggosok bage. Anak kami enggo ka katial-katial, kiam kanda ratah enggo rabu-abu. Tarekina sepre, dekdekina taplak meja, buatna ka sepatu nandena, tamana ka ku gulen. Ncereh kakndu si Ucok, babana me gulen ndai ras sepatu nandena enggo bas. "Tengok, Mama, tengok, Mama," naka. Itawa saja nanden. "Anakku, anakku, Mama Karo, enggo kam galang sayangku." "Emak," naka. Padahal enggo sepatu gulen. Kalak si erkeleng ate enggak sakit karena keterbatasan orang lain. Orang yang memiliki cinta tak terluka oleh kekurangan orang lain. E maka adi gampang kam pagi terluka, temanku, nande bapangku, turang senina, e tandana la lit bas kita ate keleng. Keleng ate itu meringankan beban, memperlembut sudut pandang kita terhadap keterbatasan dan kekurangan orang lain. E kap maka anakta kitik denga ia, tunduh kita ras dahndu. Kari enggo seh tukul-tukulna ku isangta. Enggo ka kari seh tukul-tukulna ku lubang igungta pe pagi. E denga kal ganti kebaya nandena, pipis ka ia. Paksana kal kita man, beol ka ia. Siceboki kami anakta. Langa ka bersih sicuci tanta enggo ka kita man. E pe la siakap mbetu. Adi menurut tua-tua dekah dahndu, banci jadi kam pernanden enggo melik asa jering e lah gia enggo panndu kotoren anakndu ban sanga man mon-mon man ceboken. Dan orang yang punya cinta tak keberatan seperti itu. Ntah e nge me dalanna jabuku pe mejuah-juah. Ban ngena ateku Nora beru Ginting dahndu bis-bisen pe ia pagi-pagi jadi kel ateku bage. Jadi bukan karena tidak ada kekurangan. Cinta itu memperingan beban dan mengubah software mata kita menatap orang lain dari sisi yang lebih memantapkan. Bage. Jadi kin ateta pe. Bage, la ia masalah. Aku Nora aku beru Ginting. Sukamakmur denga kami jendai. Ntah aku nge enda meliasa, tah beru Ginting enda nge kurang roratna la kuteh. Ia melawan usur medak. Jam 9 e ia maka keke. La ka kin pernah kurawai pe, dung pe aku mere nakan manuk, dung ka aku mere nakan nurung, kudapeti ka Nora. Mengker denga ka je, teh-tehen ia bas bantal guling e, erpulo-pulo ban beru Ginting ah bantal kami tehndu. La pernah kurawai, asa wari enda. Reh nina anak Sukamakmur, lo terpake bagah Nora, nina. Ia, taina je, ndeharamlah atur ntai ningku, adi jangku ma taiku ka je. Resakku bagah pe dorek. Adi la kakna cocok ia, ndeharana la urus, kai nge ndehara kal ka urus-urus je. Aku bis-bisen teh-tehen pe ia jadi nge taiku e kap maka teh-tehen pe norah bas bantal. Kukataken bujur man Tuhan, kulain buti sekali nari. Pangan kal beru Ginting enda teh-tehen asa gula mehen Tuhan ningku. Adi jangku ma taiku, begelah kira-kira. Mungkin ada benarnya pendapat orang Sukamakmur, tapi aku kan bisa menyetel tanggapanku terhadap noraku, bege. Aku berhak memilih teknik menanggapi, aku berhak memilih apa hasil dari keterbatasan orang lain terhadap diriku, bege. Jadi, la harus kalak e ngendaliken rasa sakitta, dan itulah yang kurasa dimaksud oleh Paulus, jaga dirindu. Jaga dirindu. Labo kalak e ngenca man jaga, dirinta jaga. Pola berpikirta jaga. Dan Paulus berkata, bas masa sulit, selain jaga diri, totoken teman. Oh, inget si mehuli man teman. Mengingat kebaikan terhadap orang lain itu juga mengendalikan dan menjaga kita dalam porsi kehidupan yang benar. Jadi, cara berpikir Paulus enda menjadi makin keren lagi karena begenda. Ketika dia dalam penjara, ingetna kalak si deban, dan dari dalam penjara dia memperagakan berdoa mengingat orang lain, dan dari dalam penjara dia merdeka untuk berdoa untuk orang lain, dan Paulus sedang membuktikan, kalaupun aku dalam penjara tertekan, lihat, jiwaku merdeka, maka engkau pun perlu melakukan hal yang sama. Senina ras turang. Adi bage kal pesan Paulus bas berngi enda. Enda lenga dung Covid. Nungkun aku sitik bandu. Apai nge sedekah enda semal siban? Notoken dirinta saja, tah si inget ka notoken temanta, tah si inget ka notoken kalak si deban. Mungkin enda pe kari banci ka jadi apa ya, opsi-opsi berpikir man banta. Aku pe sebagai pandita pernah kang tergoda selama masa Covid enda, ih, nde Tuhan, teku. Kubentasi gereja dahndu nak tak kang iluhku, sebab tiap minggu aku bas tedis. Rempet lanai dorak, dahndu morah kang ate, mungkin kutatap gereja. Darat nari aku terpaksa, nggak bisa masuk. Biasana je aku nehken kata Dibata, rempet nono-nono nca dahin la banci kubas. Dahndu sedih kang e kita, bali-bali kang e ras kam nande bapa kami. Lalu bagaimana kita buat? Apakah aku akan fokus pada keterbatasan-keterbatasan atau masalah Covid enda? Apakah aku fokus pada apa yang aku tidak suka? Bas masa Covid 1 tahun setengah enda, aku punya pengalaman, sedikit pengalaman spiritual. Mungkin la kari tepat kalau untuk kam teman-temanku di Jakarta, tapi ateku ngataken prosedur berpikirnya. Mulai masa Covid, bulan 3 tahun 2020 si lewat, reh ku rumahta 18 kalak anak perana, jabuana ngadi sekolah, si ngadi arah pendahin, si mbuena kal ngadi rumahku, sound, operator keyboard. Enggo ku rumah ia kernono-nono, ban enggo lanai lit gendang keyboard jape, lanai sistem, lanai erdalan tukang kamera, ku rumah ia reh, labo ban jilena rumahta mungkin ban idahna lit je garasi, bisa kami tidur sini, Pak, nina. Enggo 1 tahun setengah enda rasaku hampir waluh kalak pemuda nganggur. Ertoto aku man Tuhan, tehndu nge Tuhan, masa-masa sulit enda kal taruhkenndu ka nterem jelma. Uga me kari kuban bere man ateku. Waluh kapndu tiap wari rumah man anak kalak e, telu kali sada wari, me enggo 24 porsi ia man e. 24 porsi kali 25.000 tambah kami ka empat rumah, nande ras bapaku pe sakit-sakit ka rumah, enggo cilaka kal enda, tah salah alamat nge kalak enda ateku. Saja labo ban tekna kal aku, mela ka aku mpelawes saban aku pandita. Bage kai ning kalak e kari pandita ateku ka. Bage me kualo-alo. Langa bo aku tulus-tulus sakal. Sebab bangku pe la lit denga aku ngukurkenca. Tapi hebat memang Tuhan e, labo ban beluhta. Anakku si 18 kalak ndai, kai ban kami dahin kami rumah, Pak, nina. E maka enggo luar biasa rumahta lake. anakku si sepelaluh ndai, ras kami kebetulan pernah aku studi pertanian, pembuatan pupuk organik dan pakan ternak organik di Jerman. Cukup terampil aku erbahan pupuk, erbahan pakan ternak, ras erbahan kompos. Ras-ras si sepelaluh ndai me kak ndu kami erbahan, ia me kulatih bas kesain rumah e. Di luar dugaanku, 18 orang sekarang Permata GBKP sangat terampil dalam pembuatan pupuk non kimia, bahan pestisida alami, pakan ternak alami, ras erbahan kompos. Waluh tading gundari pemuda ndai rumahku. 10 enggo tepetna jumana, sudah bisa dia hidup mandiri. Kuakap kal mbarenda kerehen si sepelaluh ndai maba malapetaka. Anakku si sepelaluh erjuma dengan strategi pertanian organik ndai. Ia me gundari naruhi gulenku ku rumah. Kepeken aku nge man asuhen kalak ndai, labo aku ngasuhi ia. Luar biasa Tuhan enda. Kuakap mbarenda aku ngasuhi anakku ah ndai. Ternyata setelah aku hanya sekedar berbagi ilmu, anakku si sepelaluh ndai nge ngasuhi aku ngadi wari enda. Tiap wari lit, unik-unik lah. E maka, tepat kal kata Paulus man bandu nande bapangku, turang senina, totoken temanta, sampati temanta. Jangan-jangan dalam kasus pandemi ini yang kita butuhkan bukan untuk memikirkan diri kita sendiri, tapi uga kita rukur mehuli kerna kalak si deban. Aku pernah nonton film Mount Everest, naik piga-piga pendaki gunung. Ketika kita hanya berpikir untuk diri kita sendiri, kita akan mati kedinginan sendiri. Tapi ketika kita berjalan bersama, atau mungkin menggendong teman kita yang terluka, panas badan mereka akan transfer ke kita dan kita berdua akan hidup, kalaupun mungkin sedikit makan energi. Bage me kuakap kerna kata Dibata si banci kupeseh man bandu, tah mejahesa, tah mejulusan e kerina perumpaman enda, kam kari mbukuisa bas ukurndu nande bapa kami, sehat-sehat kita kerina, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas katandu si ioge kami bas pekan doa berngi peduaken enda. Bujur Bapa, banci kami erlajar arah Paulus. Luar biasa anak-anakndu, o Tuhan. Si ibereken Kam Kesah Si Badia ngiani pusuh perukurenna. Seh maka Paulus dalam kerina tantangan hidup, bahkan ketika dia dipenjara, tendina la terpenjaraken. Dia bebas melanglang buana melakukan kebaikan. Dia bebas keluar sana untuk mencari uga carana banci nehken keleng ate. Tuhan, terakap kal man kami pengalaman Paulus enda. Banci jadi erkiteken pandemi COVID-19 enda, kami pe terpenjara secara fisik, secara ekonomi, terbatas ruang gerak kami. Tapi Tuhan, adi Paulus pe banci merdeka dalam keterbatasannya, izinken kal kami ndatken pengalaman yang sama. Merdekalah kami bas masa sulit enda, o Tuhan. Morah ate kami megi-megi pengalaman Paulus. E maka adi Paulus pe banci, izinken kami gelah kami pe ncecap pengalaman si bage rupana. Sebab Tuhan si isembah Paulus, e me Tuhan si isembah kami perpulungenndu GBKP, perpulungenndu GBKP Cengkareng. Gelah tambah pengalaman spiritual kami, o Tuhan. Sekaligus kami pun akan lebih mampu bersaksi, nampati kalak si deban, ketika kami merasakan betapa Tuhan juga membantu kami dalam keterpurukan enda. Bagenda pingko-pingko kami, Tuhan. Reh kami ertoto man bandu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Seh masana kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen Tuhan, seh ka masana kita nehken persembahen pengataken bujur man Tuhanta. Mari siperdiateken ka liturgita, janah ta nehken persembahen pengataken bujur. Kata Dibata nina, "Lalap aku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia la erngadi-ngadi." Mazmur 34 ayat 2. Janah sanga kita nehken persembahen, rende kita arah ende-endenta asa gegeh ras kengasupen. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen. Endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mari ras ertoto guna persembahenta, ertoto kita. Tuhan, inget-inget kami kerina si mehuli si enggo jujurkenNdu man kami. Perdalan geluh kami pe ijagai Kam amin gia melala denga kebiaren-kebiaren, tantangen, persoalen i sekelewet kami. Idah kami maka ijagaindu kami sada jabu. Ijagaindu anak-anak kami si pedauh-dauh ras kami. Ijagaindu keluarga kami, sangkep geluh kami si la ras kami. Janah i bas keterbatasen enda pe icukupindu keperlun kegeluhen kami si tetep wari. Janah i bas keterpisahen kami pe bas masa pandemi enda iberekenndu dalan kami ersada ras teman-teman kami, bage pe ersada ras Tuhan. Nginget kerina kiniulinndu e, o Tuhan, wari enda kataken kami bujur, meriah kal ukur kami. Ialoken kami erbage-bage si mehuli, ialoken kami erbage-bage rejeki bas Kam nari, janah bas berngi enda ipersembahken kami ka mulihken man bandu tanda igejap kami. Luar biasa Tuhan si enggo ialoken kami. Bapa si ni Surga, tuah pasu-pasundulah si impar pe man kami, gelah Bapa kerina si lit i bas kami, pakeken kami guna nambahi kejuah-juahen kami, guna nambahi dalan kami nehken keleng ate, nambahi dalan kami nehken kehamaten man Tuhan. Janah tek kami adi i bas pasu-pasu Tuhan, kerina kegeluhen kami ras pendahin kami. Jadi dalan kami pe ngejapken keleng ate Tuhan, ras mbagiken keleng ate Tuhan ka, gelah igejap teman-teman kami kalak si deban ka. Bagem Tuhan, alokenndu persembahen kami enda. Reh kami bandu, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita rende, kitab ende-endenta, Senang Gundari Geluhku. Senang gundari geluhku, ban Tuhan neguh langkahku, ku ja Kekelengen Tuhan, mari siumputi alu ras kita ersada i bas pertoton syafaat, ras kita ertoto. Reh ka kami nehken syafaat kami man bandu bas berngi enda, Tuhan. I tengah-tengah pergumulen ras perbeben kegeluhen kami, reh kami nehken pingko-pingko kami man bandu. Anak-anak kami, Tuhan, rata-rata gundari terpaksa sekolah i rumah nari make media online. Eteh kami anak-anak kami, Tuhan, butuh kal situhuna bersahabat. Butuh ia bermain. Butuh ia ngembangken otot-otot dagingna. Janah Bapa, erkiteken pandemi enda, melala kal kebiasaan-kebiasaan anak kami si harus tertahan ras la banci ilakokenna. Mekuah atendu tare anak-anak kami, o Tuhan. Bere maka kami keluarga orang tua banci jadi sahabat, nggantiken teman-temanna i sekolah. Mungkin butuh kami penampat bas Kam nari pe, Tuhan. Gelah amin gia kami orang tua deba enggo berumur, kami pe diremajakan kembali, ipengudai kembali, gelah banci kami jadi teman, jadi sahabat man anak-anak kami, anak kempu kami. I bas persekolahen anak kami amin gia i rumah nari. Sampati kami, ya Tuhan, jagai Kam pusuh perukurna, gelah tetap membara semangatna mempersiapkan dirina menuju masa depan. Tuduhi Kam usur ia, teman-teman, guru, teman cakap-cakap melalui dunia online enda, gelah tepat si nampati ia i bas rukur, gelah payo sahabat-sahabat temanna nehken pergumulen. Janah tek kami, Tuhan, masa-masa COVID enda pe bakal membentuk kepribadian anak-anak kami dengan cara yang unik. Seh maka pagi bicara reh ka si bagenda rupana, reh terampilna kami ngelola diri kami. Itotoken kami perpulungenndu si bergumul i bas kesehatan. Mekuah atendu, Tuhan, bas masa-masa COVID enda tuhu nterem kami sakit. La kami megegeh. Piga-piga lit pulih, piga-piga ka enggo ras Kam i surga. Tapi secara khusus bas berngi enda, Tuhan, itotoken kami pemulihen kesehatan serayanndu, Pertua Emeritus kami, Sembiring mergana ras nande kami, ntah pe Nora. Tuhan, pasu-pasundu tambar si isehken man Pertua Emeritus kami, Sembiring mergana. Bereken kami ketenangen, bereken Kam pe inget-ingeten si mehuli, gelah arah kerina si enda ralo daging kulana nandangi tambar si isehken man bana, seh maka lampas orang tua kami enda madan. Itotoken kami pe kekelen kami, jabu serayanndu, Naras, Bapa Rivel Ginting. Bapa, i bas proses pemulihen kesehatanna pe itemani kami, ya usur. Mungkin dia harus beristirahat tenang dan berdiam atau berisolasi. I bas si e Bapa temani kami, ya, pegejapkenndu maka lit usur Dibata teman ndalani wari-wari. Erdahin Kam arah keluarga ras teman-teman perpulungen, gelah banci kami saling menopang sekaligus jadi tambar linon man pusuh kami i bas masa-masa sulit enda. Arapken kami gelah Naras kami pe lampas madan i bas ia proses pemulihen. Itotoken kami pe kekelen kami, Sanban Surbakti mergana. I bas ia proses pemulihen pe Tuhan sampatindu, i bas ia harus tading i rumah, ibereken Kam ia ukur bagi ukur Paulus, kreatif memikirkan apa yang baik, kreatif merencanakan apa yang penting, membawa kebaikan bagi orang. Sampatindu kekelengen kami Surbakti mergana, gelah ola kami tergoda mbue ngukurken diri kami atau mpebelin ate kami mesui i bas masa sulit enda, tapi kesempatan jadi retreat pribadi, kesempatan melatih diri kami untuk nginget-nginget si mehuli ras nginget si mehuli man teman kami. Itotoken kami pe kekelen kami Pinem Aldi Ginting. Mekuah atendu orang tua kami enda Tuhan, i bas umur meganjang, Kam tetap si masu-masu, pelimbarui Kam tetap semangatna, ajari Kam kami kerina keluarga ras anak-anak mereken dukungen, hormat, keleng ate man orang tua kami, gelah arah proses penyembuhan enda berperan kami i je. selain melainken tambar, ikut pe kami nehken keleng ate. Ertoto pe kami nandangi kekelengen kami serayandu Diaken Nande Risti, Beru Tarigan, si piga-piga masa lewat, tersihir nahena, lit piga-piga si langa sempurna i bas nahena. Bapa si ni Surga, harus istirahat total i rumah, pasu-pasundu proses perobaten, jenari pasu-pasundu pe kerina keluarga. Gelah i bas ngadep-ngadep serayandu diaken kami enda, banci ilakoken keluarga alu keleng ate, alu pusuh si segar, si mbaru tiap pagi-pagi, janah tek kami maka i bas keleng ate ras proses-proses si harus idalani kami, kekelengen kami serayandu bakal cepat sembuh. Itotoken kami pe kekelengen kami Kinelson Tarigan si paksana irawat i Rumah Sakit Siloam. Mekuah atendu Bapa, sampatindu kekelengen kami enda, tading i rumah sakit cukup terbatas gundari jelma banci menjenguk atau keluarga si ngiani. Sampatindu, temanindu kekelengen kami enda, ola pelepas dauh ukurna ras linon. Jenari ajari kami gelah kami perpulungen pe banci silih berganti mereken pengapul melalui telpon ras si debanna, gelah itemani kami kekelengen kami enda. Seh gelah alu bage Tuhan, proses perawatan bage pe proses penyembuhan akan berjalan dengan baik. Jenari secara khusus ertoto kami kerna pekan kami wari si pepagi, ielai Pendeta Jenny Beru Keliat, ras serayan sektor Kolose, pasu-pasundu pendeta kami ras serayandu Tuhan, gelah persiapan berngi enda terus ku pagi erdalin alu lancar. Kerina teman kami si ikut muat bagin bas berngi enda pe, kam si masu-masu, pertua diakenndu, pengurus PJJ, anak-anak kami si main musik ras song leader. Secara khusus itotoken kami kakak kami, pandita kami, nande kami, Beru Sembiring, Kak Dewi. Pasu-pasundu pandita kami Tuhan, bereken usur, keleng atendu si erburak-burak i bas pusuhna, kepentaren-kepentaren si rehna bas Kam nari. Gelah reh buena ka Tuhan pergegeh si rehna bas Kam nari, icecarkenna man kami kerina perpulungen. Tuah pasu-pasundu pe simpar man abang kami, Pandita Rudi, bage pe ras anak-anak kami kerina. Sehat-sehat keluarga pandita kami, gelah alu bage Bapa reh buena ka usur, keleng atendu banci isehkenna man jelma si nterem. Iujungi kami me pertoton kami enda Tuhan, erpengendes kami bandu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, ras ka kita rende, kitab ende-endenta 122, Tah Paksa Berngi si Gelap, Tah Paksa Geluhku La Sikap. Tah paksa berngi si gelap, tah paksa geluhku la sikap, man bana aku ernalap, katana lalap kugelem. Tuhan nemani geluhku, ikepna tanku metegu, Dibata pengendesenku, i bas tanNa aku nggeluh. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man banta ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi lepaskenlah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen Tuhan, alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata Bapanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanna. Amin.